Kuzema często jak psude lat. Ci jubel mlodi, ci jubel knöpa. A inny ma tu po tym wieku, ci on zamiast na bojerach letale, a ty z jastarni nawet niektarny do szkoli na śrecach potrafile przenekać. Tamta zema, to są 1920 roku, czyli tak do Pucka przeszedł generała Haller ze swoją armią, nie była taka. Tej wiek nie był zamiarzły. Temu oni mogli ten pieszczun, ja ci łed gdujszczunów dostale, rzucać ty tak w łedę puciłe wikły. Był to ciekawy czas. Był to czas, kiedy Kasiebi zaczyna gadać, że kto kiedy po polsku ten lzie. Jo, bo trzeba nam wiedzieć z naszej kasiebskiej perspektywy, że ta armia, ta polska, ona tak naprawdę próbowała nas tu skolonizować. Kasiebi nie były tyma, które to wszystko tak zare rozmiele. Zresztą, co to znaczy rozmiec wojsko, rozmiec czas, czyli parlunciela są polskie, ale jednak naszym kwestia. Nie ma co tego relatywizować. Trzeba o tym pamiętać. Trzeba wiedzieć, że my, Kasiebi, tu nad tym mylem a wielkim mierza, my tu byli od 600 lata naszej ery, po Chrystusie. A oni wszyscy przeszli tu później. My jesteśmy gospodarzami tej ziemi. To dzięki Kasiebom Polskę od 1920 roku my przystąp do morza.